Ua hnub yug tau ob tug tub dawb. Zaum tom koj. Lug zaum hlo tom nuav. Lug, tso tus lub lug, tso tus lub lug tuaj tib. Tsis noj plawv mas. Muaj ib tug tsis kawg. Tuaj teb no. Tso nkauj, tso nkauj. Ib txhov kuas tso nrov nrov. Muaj nkoj muab tua. Hnub yug rau tub. Muaj nkoj muab tab ntawm cov phooj ywg. Mus tab nyag tus nyab. Ua mov noj tab sis hab tsis nyuaj thaij. Qhov uas rau mov noj. Txiv ntsuag muab mov ntoo ntej. Los, los li ob tug faib. Faib ib lub ib lub rau hauv cov diav muab rau me nyuam noj ntej. Cov Hmoob laus txhua txhua los mam li noj thaaj kuj tau. Luag nyob los no npeev lawm, tau tau plag lawm. Koj na, ob tug muab tus dlav tsheej kiag pes cov me nyuam no. Li lawm, li lawm. Ces muab maiv rau puab twb tau mas. Koj nrug muab cov tseb pes kawg cov nyuam no, muab cov thaaj rau cov Hmoob laus no. Faib txhua rau cov me nyuam rau mam li muab rau cov Hmoob laus. Muab ib lub rau ob tug ua ntej hlo. Muab ib qhov tub txhuam ob lub ntsej muag kom nws keej zog rau seb, luag tau zog rau seb. Luag lawm, luag lawm. Los los los. Muab cov thaaj ko faib pes cov. Plaub rau yim cuaj, 10 tus me nyuam. No faib cov me nyuam ua ntej no. 100. Tsis muaj ces pov tias. Muab mas, kuv koj na muab mas koj na. Es kuv muab cov nyuag noj nuav es kom leej twg noj tag ntej tig los faib ne. Không hiểu à. Es koj thaj cov nyuag noj ntej tig noj tag los lub tais hov li. Muab dlav rhais pem kawg ko. Tseb. Thaum kws muab kiag lo lub ces civ kiag tus, muab kiag lo lub civ kiag tus hab li. Taag saib li. Muab dlav ib huam, dlav ko muab dlav ib huam. Muab tsis txaus ces muab pes cov tim koj li mas. Noj mas tus noj kiag mas. Noj kiag mas, noj kiag mas. Cov muab lug noj thaj. Noj thaj. Ua tshuav kuv pob tod hab ne. Lav. Noj thaj cov kwv tij, kwv tij koj muam. Lug noj thaj. Cov no ces li noj qhov xwb. Los noj thaj, sawv daws lees kawg me ntsis rau cov nyuag noj tag ces peb noj tag ces tag lawm. Los noj ua kawg peb kawg, cov me nyuam noj npeev tag ces peb noj tag. Lav li no xwb. Muab rau kuv los kuv twb tsis xav cas hab, tsuav mej muaj sab toj koom ces kuv twb zoo sab kawg li. Thaum kuv tsis tau mus txog tau pawg ntseeg ces kuv thiaj twb tsis paub nam txwv ces hlub kuv npaum li cas. Tab thaum mus txog tau pawg ntseeg ces yus hais paub tas nam txwv ces hlub yus npaum li twg hab, ces tu yus thaum yau lug, ces yus luj twg hnub no thaum kuv tsis tau mus txog tau pawg ntseeg ces, tej thaum ces yus nam hab yus txwv qha yus los yus twb tsis txais yuav hab tuaj mus, thaum peb yau lug ces peb tuaj lug ua tsis cim tim, peb tuaj mus noj tsab tim Theem Huav ces puab tuaj ua lub rooj kawm rau peb hab ua txug nam txwv txuj kev hlub. Thaum ko ces kuv paub txug tas nam hab txwv ces hlub kuv npaum twg hab puab ces kuj nog tas peb cais puas tau has ib lo lus hlub yus nam hab yus txwv zoo ib yam ces peb ces tsuas, peb ces twb tsis paub has tas nam hab txwv hlub peb npaum twg, peb ces tsuas paub tas yus nam hab yus txwv ces tsis yuav yam khoom no rau yus ces yus ntxub yus nam hab yus txwv. Tab sis thaum kuv mus sib hlo pawg ntseeg ces kuv paub txug tas nam hab txwv ces hlub kuv npaum li twg. Txais tau kuv tus moos ces kuv txais tau kev cawm dim. Ib yam thaum kuv qhov mus ces kuv twb tsis paub xwb li, tab sis Vajtswv ces tso kuv tuaj ua ke hab kuv hais li muaj hnub no. Thaum kuv tseem kuv mus kawm ntawv ces tej thaum ces nyuaj nyuaj tab sis Vajtswv ces tso kuv hab Vajtswv ces pab kuv ces kuv tseem muaj lub sab lug tsev hab muaj lub sab tsis kawm tab sis Vajtswv ces tsis pub kuv lug tsev hab Vajtswv ces xaiv kuv, kuv hais li nyob tau pawg ntseeg. Thaum peb yog lug ces xib fwb tas yog tso peb lug tsev ntev ces peb muaj kev xav ntau hab peb ntseeg peb txuj kev xav ces peb mus tsis zoo ces xib fwb twb tsis xav tso peb lug tsev tab sis ua Vajtswv tsaug los Vajtswv tseem tso peb lug tsev hab. Xib fwb has tas xib fwb ntshai tshaj plaws yog xib fwb lug tsev xib fwb raws xib fwb txuj kev xav. Zoo ib yam peb txuj kev xav ces peb ces xav kom peb muaj nyiaj hab nplua nuj. Thaum peb xav tas peb yuav lo lub tsheb ces peb